the network's down, you can connect using this IP address. Okay, think about that. Would you trust that? Okay, you're at home. You're trying to do your homework online. You connect to KMUTT. You can't connect. You get a Facebook message that says, use this IP address. We use it? Sure. Yeah, you use it because it's coming from him. You trust him, right? Yeah. So they spoof him. They send the user's message, connect to this website. The users connect to this website, type in their passwords. Then they stop the DDoS attack. Your website comes back up, but they have all the passwords. Now they can log in as many users. They're inside your firewall. Now what can you do? What can you do to stop them? They're very bad guys. Okay, they're in. They're in. Okay. You have to keep in mind for the future, more user training. Don't pay attention to, if the website's down, don't connect. You wait until we come back up. Policy change. You'll change your policy. But they're in now. Now what do you do? They're in. Detected. They're going to connect to all your servers, right? They're going to connect to servers, try to steal data. Okay. Your intrusion monitoring, it better be good. Because you want to see what they're doing. So the intrusion monitoring detects them. Okay? You detect them attacking their database server. You detect that they're attacking database server. Okay? They've gotten in. They're attacking your database server to steal your data, your information. Because they can sell it. You know how much money they can make? You know how much money they can make? The information they can get, 10,000 baht a day. They can get. That's a lot. 10,000 baht a day, that's a lot. They can sell your company data. So, what's in your company data? Well, if you're a bank, you have everybody's access, all their PIN numbers, everything. Right. So, how to protect in database? If they have a database about bank, yeah, so they can steal my money. Yeah, they can. That's right. That's exactly how they make money. They get your bank account number, your charge card number, and your PIN number, and they can sell it. And teacher now how can protect? How can the bank protect? They use intrusion detection. Is it 100%? No, it's not 100%, but it's very good. It's very good. Maybe it's 99%. But someone Yeah, once they got it, then your user calls up and says, someone steal my money. And the bank has to find out how they did it. And then the bank has to give people new charge card numbers, have them change their passwords, do everything to block these guys. And they have to find out how they got in. Yeah, that helps. But they're still in. Once they have passwords, that doesn't stop them. Okay, what that does is, it means you see them attacking this database, this virtual server, you can shut down that server. Okay, so if this is
If this is a VM and you notice these guys attacking it, stealing it, you can shut it down. And all this has to take place fast. You have to notice right away they're doing this. But if your data is encrypted, most banks, the data is encrypted. Data has encryption all time. It should be encrypted. All this data should be encrypted. So if he tries to steal it, he can't. All you can do is log in as one user at a time and get their information. But that takes a long time. You're going to notice he's doing that. So you have a pattern. You look for a pattern of data flow. And if you see he's connecting to one user after another and stealing their data, you know something bad going on. Because it's not normal data flow. It's not normal connection. Because how to hacker know about my content about my encryption? How do they know about? Encryption. They don't. They don't. They don't. So how they can block it? It's very hard. The only way they can do is use. They have to random, right? They have to use the application. They log in as the user and steal that user's data. Log in as another user and steal their data. That's what they do. But it takes a long time, and they can't steal that much. Right. And we can know Right. if he come to find and borrow many times and so get rich bad. So we can protect that. Right. You're going to lose some data, but not everything. Not that much. Because I know about encryption happening But it can be broken, but it takes time to break it. เฮ้ยน้องถ้าเราเจอแซน And by the time they break จะหนีไง it, วะ you're going to know they're there and stop them. ทำไงวะหนีมันอ่ะแต่ว่ามันตีมาเรียบร้อยเอาเลยกลางเบ็ดเมลตีในสัตว์ทำไงวะ That's not in this course, but เหมือนสเปกเตอร์มุดสเปกเตอร์ตีมาแม่งกดกลางเบ็ดเมลแล้วตีเรากดร้องวิ่งหนีใช่เหรอแล้วถ้ามันมีไอด้วยเช็ค right ต้อง now, หาทางแล้วมันหนีได้แล้วของไม่มีเลยตายว่ะ 1024-bit encryption. มันหนีไม่ได้ 124-bit encryption can be broken fast. คือตอนแรกอุตส่าห์ออกสร้อยนะสร้อยเขียวอ่ะสร้อยที่มันกดแล้วมันตีเราไม่ได้แม่งไร You know what they're using to break? ต้องตบมันตี You know เรา what ตาย he's using to break เจอม็อก encryption? ด้วยใช่ปะไอ้เรเดียน He's using graphics card processors because they're very fast. เมื่อวานเที่ยมากเมื่อวานตอนแรกแซนไม่เข้าหลังเลยตอนออกแล้วแซนมันเข้าหลัง And they ตอน break นั้นแซนมันก็ encryption. เลือดพวกเราใกล้ตายเลยแล้วสมมติฝั่งมันตายหมดแล้วแซนจะเดินแซนรับกลับบ้านเลือดเต็มมันติมาเก็บ And มา he doesn't have เสีย to. เข้ามา Because you're going to find out about it. โคตรเนี่ย You know, the user gets a virus or worm, she's going to break his connection, she's going to get rid of it. You know, something, he doesn't have a lot of time. He has to be fast. Not always. You know, the Chinese are very โอ good. ตาปะ The Chinese it takes maybe 4 or 5 months to find out they broke it in. ใครวะไอ้เหี้ยเถียงอะไรเถียงโทรศัพท์มันตายยากฮัลโหลครับผม It's very hard. ไอ้โจ้ยต้นอยู่ร้านมั้งโจ้ยต้นอยู่ร้าน That's มั้ง why you have policy. ตอนนี้อยู่มอ Change เรียนอยู่ password. You know, โจ้ยต้นอยู่ร้านลองไปดูดิ That way he loses. ลองไปหามันที่ร้านแล้วมันตัวบอกกูมันอยู่อ่ะมึงจะไปปะ You เนี่ย have policy that เคคุยกันเดี๋ยวเจอกันเย็นๆก่อนนะ for virus all the time. แล้วเอาไปแปลคำศัพท์เลยสัตว์แปลส่งเลยเครื่องนี้ใช้นานเลยโอ้เป็นปีแล้ว Pasatai, he needs to explain Pasatai, the DDoS attack, and the fake website. And then once they're inside, ไอ้ท็อปเวลาโรมันสายลับนี่ใช้สร้างอะไรวะโรมันสายตีก็ได้
อันที่สองตัวที่สองป่ะตัวแรกมันสายกันเหรอ And you can have policy ตัวแรกจะกันม้าดี that even if you steal the database administrator's ID, ตัวที่สามตีไอ้ดาบแดงวะ he can't log in. ดาบแดงตีแรง Okay, มาก like we have policy ดาบแดง at ตีแรงวะ NBTT. To access the virtual server, you have to be in that room. ตีแรงสุด You can't access it ดาบแดงนะ outside the ดาบแดง university. สัก100 ตัวก็โหดแล้ว So you have policy to protect. แล้วก็เล่นเซิร์ฟสปีดนี่ Banks have that. เล่นดีเดียวครับว่าเราจะเล่น Protect ปะ your data. อะไรนะจะเล่นดีเดียวครับว่า So, ออนมีเวลาเล่นแค่ถ้าออนเล่นแค่ไม่เกินตี2ตี3 you know, he's going เอ to งเล่น get ตอนไหนบ้าง something. แล้วแต่อยากออนตอนไหนก็ออนเลย But this is the best you can do if you ตอนแรก have จะเล่น all เซิร์ฟฝรั่งอ่ะแม่งไม่ไหวกูอ่านกูขี้เกียจอ่านอังกฤษ You encrypt data, you detect him when he's ได้ in, kick him หรือ out. ว่าออกก็เล่นเซิร์ฟธรรมดา User เซิร์ฟ training. ธรรมดาตอนนี้ You know, he's going to try to come back สับอย่างเงี้ in. ยจะเติมทองก็เติมหรือจะ You เอา got ก็ to ได้ try to come back in. So, more user เงิน training. เขามีอยู่8,000 กว่า If you use a fake website, you tell users แต่ in กู your ขับมาแพง policy, เซิร์ฟธรรมดา100don't go to any other website. ไปกูขับได้ไหม Use IP address. Use company IP address. So if you use company IP address, okay, you say only connect to this IP address. Okay, it's company IP address. Only connect to this IP address. What can he do? What can he do? He can poison your DNS server. And he can say, this is really something else. So if they go here, they go to his server. Because the DNS server is saying, this number is really something else. So he's smart. He's going to keep doing bad things. So you always have to work to be smarter. Because he's working. Remember, he wants to make his 10,000 baht a day. Okay, so you want to explain Pasatai is attack. Okay, help him explain Pasatai. Okay, you explain Pasatai. อธิบายภาษาไทยเรื่องคลิกจงกรมเวลา เอาเลยเอาเลย แล้วก็เข้าไป เอาไปมาจับให้ Did you help? เอาไปดิให้กูอธิบายเนี่ยเอา ก็ทีแรกอะก็คือดีดอสเนี่ยมันจะเป็นตัวโจมตีให้เนี่ยทำให้ตัวเซิร์ฟเวอร์อะมันดาวพอรู้ว่ามันดาวใช่ไหมแล้วก็จะเขียนตัวเนี่ยเป็นเว็บไซต์หลอกขึ้นมาในเว็บไซต์หลอกอ่ะมันก็จะมีให้พิมพ์ user พาสเวิร์ดอีเมลอะไรประมาณนี้สำหรับหลอกอย่างหนึ่งโดยที่แบบว่า IP อ่ะมันจะเป็น IP ของมาเลเซียคือมันจะเป็นอย่างนี้เขาใช้ดีดอสเนี่ยในการเบรกใช่ป่ะพอเบรกเสร็จเนี่ยจริงๆสมมติเรามีเว็บไซต์ของเราอยู่แล้วใช่ป่ะในเว็บในองค์กรนี้มีเว็บของเขาอยู่แล้วมีเว็บที่เป็นเว็บของเขาอยู่แล้วแต่ทีนี้เราเบรกไปแล้วคือข้อมูลไม่เข้าถึงเว็บของเขาแล้วเราสร้างเว็บซึ่งพอยูเซอร์เข้าใช้เนี่ยใส่ข้อมูลใช่ป่ะได้ล็อกอินใช่ป่ะล็อกอินเข้ามาแล้วเขาก็จะมีข้อมูลใช้ในล็อกอินแล้วแฮกเกอร์เนี่ยก็ใช้ล็อกอินเข้ามาพอถึงข้างในแล้วเนี่ยข้างในนี้จะเป็นส่วนของส่วนพวกนี้ส่วนของพวกนี้นะมันจะเกี่ยวข้องกับพวกนี้คืออันดับแรกคือในการปกติแล้วเขาจะมี policy ก็คือกฎที่ใช้กันคืออย่างเช่นมี antivirus มีพาสเวิร์ดในการตั้งซึ่งเมื่อเขาทำตรงนี้ได้เขาผ่านจุดนี้มาได้ใช่ป่ะส่วนต่อไปเนี่ยมันเป็นส่วนของการตรวจจับเพราะว่าเขาเข้ามานี่เขาเข้ามาแล้วเขาก็เลยการเขาบอกว่าในส่วนเป็นส่วนของการตรวจจับก็จะมีการถ้าเป็นจริงๆก็คือต้องมีการตรวจจับว่าเขาเข้ามาทำไมเอาอะไรไปอะไรอย่างนี้สมมติถ้าบุกรุกแล้วเขาทำอะไรไม่ได้เขาทำเข้าไปอีกคือเขาจะมาเอาข้อมูลเลยเอาข้อมูลเนี่ยข้อมูลเราเอาเข้าไปไม่ได้เพราะเรามีของ encryption ไงแต่ทีนี้อาจารย์เมื่อกี้ถามแล้วว่าถ้าสมมติเขาไม่ได้จะมาขโมยเขาจะมาแบบเปลี่ยนมาทำอะไรเงี้ยจะบอกเรื่องที่ยากมากประมาณนี้แหละ
So, explain to Macri here. Once these guys get in, okay, you're the guy who's doing the monitoring, the security engineer, network security engineer, that's monitoring. He notices someone accessed the database in the middle of the night. And he says, he calls, you're the database administrator, he calls you up and says, why did you do that? Or he checks some log. If there's no explanation in the log, right away he calls her and they shut down the database. สมมตินะครับอาจารย์บอกว่าวิธีป้องกันคือสมมติเขาจะมีเหมือนซอฟต์แวร์ไม่ใช่เป็นเราNS-abot Secureเป็นคนดูแลใช่ไหมเราก็ดูแล้วสมมติเป็นตี 1เนี้ยเราก็ดูเขาเข้ามาทำไมคนนี้เขาเข้ามาทำไมเราก็โทรไปถามว่าคุณได้เข้าข้อมูลหรือเปล่าถ้าโทรถามบอกเปล่าเนี้ยคนที่เป็นคนทำการดูแลเนี้ยเขาจะปิดตรงนี้เลยครับไม่ให้เข้า Okay, mistake. They don't shut down the database, they shut down his access to the database. Because he steals some ID to access the database. They shut down that access. She shuts down that access. ไม่ได้ปิดตรงนี้ครับจะปิดที่ยูเซอร์ ปิดเลย เขาเรียกกันฟ้องมาโดนถาม1 ชั่วโม ปิด ง ให้เข้าใช้เหมือนบอกยูเซอร์นี้ก่อนไม่ได้ปิดที่ And maybe he's not using a user ID. Maybe he loads a worm on this server. And this server is connecting to the Steven data. You still know about it, and you shut down that access. อ๋อถ้าสมมติว่าเขาโหลดเบอร์มาอย่างเงี้ย